Get the point. Take a step forward. Ntwakwana igoro y'ekintakana n'ababura kamu nabakunyugonyigu n'amali mabo twakwana n'abakungu bali beyagete baisana stekero gati ingiyewo chikokonyorekero kuna kuyakege kuba kwanya konyugonyigo mubura kakwaranga taisaini nande nabonko irorera gokwana ntarakwana yande gochinse inga maene ababura kabange batinda cheirunse ina kibatinda cheirense asama ngana ni mwatenga kwanonsi bono ngukwana make tindi gukwanonsi nande yankikande manyoko nyoro mubura kanonye kanisa ekanisa omubura kana bakonyora nga nabwate enkoro y'obugambi kusara ebwate ndege ntokende kwamenya ko umukungu no ari kuruwengo molisi gamba konya molisi no ndate gamba konya oyubono bono chimbwa chia njirarongia natarana chakina buya nayo mutongi oyo mahita ngona chari kinabi nkiyoko mona cherekina mokora mu burai nero rasukia ke mwaro na kyo nere kela nabwate kegwa na kitoko some byagumbia awo wana yo mutonge to mena katabwate kegwa bono gatora kubwati sauri bwato mugako okwo yakerege kubore litimbo mo obongo kende nkeyo kwana watanga mubura ko ita kunyara kurabya kero gusino n'abagani bacho tene kitiga abagani bane koragera mu muburaka muri stiganda abakonyanga bono liri manyete nabwata nonyegende gono matenga ababura kabale lichi ababura kamumatenga murebe nyinju n'ikisuja ababura kamurumure iga muri kisuja ekabati yo mubura ko igorenga nywe ekugwaka amaiso ogireke kwa kanyanga ayo bwate ibikombe biri ki plastic kiri ndiko dorata ya plastic n'echimbe akakombe kali nayo ko era omugani kali yanywe korere to ababura kana barombo bwate gento barakore abungu kwanera ababura kabana ba Yesu bali twasoma ase 1 Timothy chapter 5 verse 3 bali twata abangosike omubura ka oyo akodataki oyo oro omubura kaburi endorero ya tata none ndeki gento kiyenge koruwa bono oyo gose mwako elie kara kwetera liemanya bono liemanya bwango iga ndi mwamwa abalisi bagambi imwale koratiga ara itabote gori anda buteliya sitani ga mwasuki ga mwa connect yani mwale kora mutiga ara ojera ngogo tengo motongi oyengo motiga ara ojere ka mwino kuna cheki ne ko serenda bakungu ga kimorere achese kanisa tiga kunya kumuchaya nere mutige mubeke liberera akore emirimo ya tata kaki mwana korora baburaka bako igwa mangana bakansuru mu bukungu bwato musacho genda ruchi komatena ga kinonye ndeiga yani tindi korara nchandegete nando mukungu oli mubura komatena nkiyo kunye ko chandekera to sabe lakini yale ko ikanaye akomatena kinale ko baninji nkonganya kokanya nawe maragoba ai no uri mwao kwana kungaino muburaka omuchaite igutika tutiko ko chaya ko rito kuna ko chaya baburaka ngamba isaini kende ngakenyoro nkinera rakwana nawe muri ko se meeting ko chiko imukyo ko bako goro karabwa tegenta ko kwana mwatengo oikaratiga no nerese no yale ko discuss ko iguna ki mubura kali yabwate ngana ya musambira tigo mukyo ko bako igoro kwa no yondo ibuki kuro wata karatiga ngo tore nganya leba yarako kwana ngayani sauli to bwa kyo mwegereri ko mwegerera ayenga bono naye sauli bwate yani umugako kwana ngonero ko uri baga to bwana tikwewa bana banyasaye to tige bintu biri tumanye ngana wanyu mubura ka nabako wubura yarahe kusebono gaki bano ngiche mbale bali muchande tabana abayiseke basubati bali bwata abana abayiseke yani eseke nyoro muri ko baranga nabantu bali ingomo matenga mwana muiseke na iro mwando mumanda mwana muiseke na iro mwando na kiako iro mwando omwando ise kuik omwana muiseke bikuneta betenga omwana omosubati bwato abana chinyeruka chioka kanya komaranga nyabisakane nere nkiara kwan numaitenga abana buchinyeruka na bago chagucha yani bago choyondo olete suente lienatu oyolete gekoroto oyolete raba umuntu chikono bunchu karaundi gotene ki karando lerango ene yanyaruka gete lakini yana bubwata abamura igondora tabamura nababe ubabwata yani bamura no rwara mumura ali sako kolega sino koboli naki mama bararaga na nyagitari nakibono mwanda rera mwino gabu nakibakora mba mwire nyagitari ayo kunya koboli lakini umwise kara mara mocho ikire nakimwakora mama yani gwete nkole kujyana kanga mama nera nabeke fashion iliacha lakini ayo roche ngo mwana mwiseke kenenge ngo ibana ngo atu mwana mwiseke kenyoro nkiara to tebi omosomi so ngolirango ase numbers nakitokoroka numbers
omobaro 27 onse rifungo la 2 na kiegoteba abaiseke mbali barengo basero beati iko barenga abana abaiseke somo bwango bwango chinsi tatwerere na kiegoteba msaidie mtumishi wa Bwana kwa ajili ya lugha yetu ya mama. Tafadhali pastor, msaidie mtumishi kwa maneno yenye tunaongea. Teba soma kurusia huu. Tiga likondo. Bagacha korugoro neri gete kuru number 1 ngabaise ke basero beatia marieta abo nari kire. Baro bagacha ase Musa. Bagakora ki karabacha ase Musa. No bweli sali omugambi abagambi abakwani bali bakale bona abagambi baro balero ekero inche nkweresa ake wasombe step by step my dear yani abaiseka aba bagacho asobo sibwa Musa bagacha nobo sibwa omukwani bagacha gokora kimna bana bakora agenda ali ekegambiro kwo igo omugambi uri tomoiro kitinya saa uri togokwana ase Luka chapter 18 verse 1 mpaka 8 uri omugambi uri otare ko yera muntu yani mukungule onye kona nga ki justice yani inga akibo maine bwane onya gotuguto onya korusko chiabo ego tebanga abaiseka abo karbacha ase Musa na saba siba abatangani no muganda bwonsi bagaterena sege soro kiema ligeri bona kalo ngina seli gumna bagocha iga babeka namo mamito some ngora ari toragenda buye Torong na bachire senge sangerekano keri bagocha bacha kuture obisio mugambi gusaba bali abatende tabaka kabeke nyoro bacha kubona onye ineno twachira mama gacha ire sauria nyoreta abana abaiseke boka na kimoko mutinde cheranze indukene geito nkeya abaiseke abo karabacha orese kabagararo ngige kaba bagateba tata niga kwerete seraro era tarenge asegati yeke ombe keria ya sangere kanete amo yekaba mamincha yomonene asabu barenge asesemo yakora adiswa inge sema yakora kurende eraniga kwete asengeje ise tato mwabo ga kwete sengencho ibe bia ingige kaba ori nguna bisika bako boli ekara kwete tatigete abana bamura ekaro tata kwete tatigeti bana bamura mama gaikera abana abuchinyaruka boka muna nyintubona twachira he na sekirieta tata sekirieta tata yani nyabisagane moseri takoro sigesaku tabwene tikoba kangina nore yani yoko chingiriro kurute kerebinga korubakoro entora kana abana bamura nabaye lakini nyasaye kama ira abana abo abaise kinya kuomerio mono toma idinga abacho korba ona bara nyasaye na bacho kubatiga banyora abana abuchinyaruka bochioka yori na kioko yale gotoka naye onyore ira abana abuchinyaruka okona gochingirira nga utakomenya bwonanga inko ire nyabisaga kwani nyabisaga na ayo manyana tali omukungu yo terende abantu baragotanga na ese ino nyabisaga no seli oroche kikiaro chako ikioko na kuomerio ndo mungu nyakolere tinga ngaye kigambira bagambi bitombiriko korugo igumuna abaiseka bagoteba na sekirieta tata rigo sari kukorwa se amate yaye ekiaga tabwata abana bamura na seki ikendelera soma bwangu igumuna abaiseka bagokwana toena intu omwando oito omama katikati y'abamura bamwe abatata chiango kirimo mate koligerera byamota nga intu bano twokwana intu twagamba mukungu nirwo tugambiranye bisagane bikene nke yakwe mwege ticha yoka abana abo bagokwana seke gambero ase Musa nabagambi nga na intu toe omwando tata na toba abaiseke igotinda tabango muiseke osali korubuo ocha komigerera buo seina igongo tengo mukungu ni nyasa sese netina abana chinyaruka igo buo bwata buya to sonda ngange no ebukungo teba ekoteba rubuo ocha elio Musa akaira magana abo aso osubwo manene Musa akaira magana abo aso osubwo manene na manene akamatera manene akamatera gi abaiseke bwa sera beati basera faidi eke mine negene bako yes ba mwando ayo mugambi uri otegererete okona komiga ne chianko chiringa ini numo mwaite mwachiri mwaturande ne chinyimo kubitanze ngento meshaka tayo cha kutogambira agaiga omwana no tebirenga bae bono omwando
oise oboyobo igwakiriria abo omwando oise oboyobo ige ebuku yatotebiri ng'a totige konya gochanda abasubati bari nyasaye aseseniri ng'a takomenya nabakomenya ekiagera ebuku yatebire nera egwa omwando oria omorengete mobarorere nao mogakoe tarakwa nonya ore moyo mokonera komomiga mwaminyoki momura omino ng'a kosa aye na ebisakane biokobwate nki bono biracha gokonya migo ogochia mwamomiga mpaka mwamotiga busa abana ba nyasaye otokureire totiga amang'ana anga buna aywo abakungu bari abagotu mogotenga inche omanyete ekiane kierire bono buna ng'igete iga ning'enda Nairobi kende nkegochaka omogakoita agoeshugurikera omonene egagoteba noba omogotu egasi gwaetu nomogakoia ore moyo okora ki omorende bono mote nenyarekane kagotire nomorende bono mwakirire ebi mbiri mogokora motari kobarenda nki ebuku egoteba ase Jeremia 31:22 nki ebuku egoteba ase Jeremia 31:22 noyonda nyakonyigorera Leviticus 19:35-36 nari toragenda bwango noyonda nyakoigora Proverbs chapter 10 verse 14 inaki abakungu egoteba abakungu bari babeire abagotu abang'ina nebwenete otumbage nengakei yao otumbage nero nonya ogotire imbaka ase nyasaye ocha komoruseria ororo ebuku egoteba ng'a ingo ikariririe oragenderere koung'anya aye omoise kone otari omwegenwa iwa ring'ana omonene atongire ase ense erikoro kuna ki ring'ana eri atongire omokungu nabokorenda omosacha oye mpaka riria atumbagire yaani abere muna engoko eri na etuoni eri atweru nyagoree etuoni nyagoree mogoroka bono yaani mpaka riria atumbagire abwenerete korenda nabo omonene ateba period igo kende nki yabu togokwana bono tiga tocha abanyabiasara mororo bari ao bari mokorianani abanyabiasara tokwana gwakora ebiasara naende chibesa chiria oriananeti nochibegete mwatata naki egokwana Leviticus 19 abanyabiasara soma na egepasa sauti naki yateba rikondo egepasa sauti ingere gokora timokorerana bana ba nyasaye se bari togokora ebiashara buna ibono mwabwata agatu gwakora biyaiga timokorerana oborianani nore igore ekanisa lakini omaete ng'a keri kerakio amaene aria aro nimoriananeti ore na obomaene omoriananeti aye ochikonyora efaida timorianani nyasaye otebire genderera chiza chiane mogonkorera kire riabo timokorerana oino omonene ogokwana tari mang'anane imokorerana borianani bonde bwensi bwa ebirengo binde bionsi neba nobo ebituma neba nobori neba nechianga kware koni yaani neba neng'ombe okoni imokorerana borianani bonde bwensi nyasaye okanire kemorakorerane mokorere ekerengo kia boronge tware amagena ayokorenga igwa abana ba nyasaye aboronge nkoigu more ng'abanto nkoberi bare emetoriro manyakara nyasaye arigete na amaete ng'a imocha koberi emetoriro obeko omotoriro buna oyo chips kwanyo banda rikasini nio oreng'ana asini kwanyo bata kwoneria ebiasi yaani abono kwaretire kwanyorire faida enyinge ekero mwaseka igo nimanyete ng'a abuna bere igo nkorora more no nchichiro gaki more korora yaani okubina ki omotoriro oyo orenga omonene naki bono yanyarekana omotoriro naende okea lakini gwate esauri otabwate kwabeka mpaka ebituma obwate oyo okogorera na oyo okogerera wanagora ebinto bingo buna ebi nyasaye okandire toigweti bono esauri mwankonyire ng'a nabere igo totige nyasaye okanire ebirengo biri tokorengera nonye kora omwana nyasaye naende nyasaye otagetairaneria ogosaba kwao ase enka yao ase abana bao tiga gokorera oyo omino ase oborianani nonye kwagenda echiro kende saba keri nyasaye akoegeke mote omonene oneke menteke ekiagera gwakorera obomaene yakore gokwana ebimunu ebiokorenga biaboronge nebimunu ebiokorenga bireki biaboronge igaba nebituba biokorenga biaboronge erinje omonene nyasaye ino nabarusete korwa asese ya ere nero
nyasawe ito oturusetie sense ya Misiri okorusetie sobo takobwera koira kabesa kwokore biashara manya nonye nyasawe okoire koranche nayo tige korianani. Proverbs chapter 20 verse 10 yakwana na kiero abuna saba nyabiasara bado tole emerenganio ikom ebirengera byoborito nebyobonge bira tegerera bira arakabere biri twateba obwato ibwo gopimera kwagorera para no igwo kogerera no mona nagokana konye no tumenyiti bangana ya igwo ayakonyo gokora kachioti getonyora ukuragererwa kachioti getona korera no mate na kore biasara miaka emenge lakini nana korera matunda abana banyasaye tutige twatebi no no motoriro ryo kugorera ke onerioro otobegete kando elio omonu gwesi omanyekanete yani yotiere ti omonu ngamaine no chiri litokeria maine nkobenga tipi litokeri igo nikorete 300 hakia maine 20 chioka nkori na abo no manyete pinga litokeri ori korete 150 lakini yoto ne tiomonu nyasa ko eto omonu yokorera amaya oto ne tinga yani o eligo na batebi enkobenya tima gocha kugwat ego gwatirimo to kweba igo nto no korera nyasaye cheche kiagero kwanire aki yakora go chinse goteba igo mune nyasaye tebire bono nto bwato basa gosie kabo anto bwate abanyabiasara abasiereri mare abasiereri yani akara gorire ndana baro china kina chire echiro amaene maene pie ng'ombe go sembori eye embori ensa konyoni buye pi nsa konyegora indanyegora eri butatu omanyegocha yani sauria ro chinga no bwato botaka kuru nyumba na kigeko gara kwale taganta akocha kwani bwe konyere o take advantage gona yani o take advantage go moigure gesongeki advantage yao yo botaka bwao ne michando yao o ireri bagariri ogokorekani okorianani ingigeko orokorianani yo mina bana banyasaye ina ki 14 ngo tatebi 2014 okoireri bagari okorianani yo mino igagoteba ari omosiereri yani tanga egekerakyo nonyumina namuriana ninga namuikie nsinyo kokogera tanga egekerakia ndeteri chibesa nje bunango suka gochigari chiri bwisato iga omokungu bori ndosa tieri busita yani okoyakije kuboro mosieri no gosiereri ebiasara byomonto tena gosiereri ebinto byomonto nyasa okande ngakayanga akayanga kumatoro nakagoraiga nakagora shilingi 200 lakini kanko nanga nieri bweye momo kungo litaro chiki yagona na mweta etiga namo ngaina nyasa okanire na kiagoteba ekatige isainige to igumno gosiereri ekara akeirire igumna gwetogia etogia naki oikabwe etogia sauli mosomita yorebiye yeke pasa sauti omenya gwetogi kweyakege kubanga ali aro na muriana ndi mwanya kora abantu bagwetogi ekara aliana ndi omonte gento kiayo ranga kene kenge isaini muriana ni muri ko igumna gwetogi janya ko yake kuna ali aro na muiki king aike karakyo ego na musamba na kerakyo bono nto bwata abagengi bano bale kenyoreke abagengi nto bwata ororo omonto agokogengere gento yani omonto ogengera mono nabakungu gaki yani omoise ko bande gashokira asegete yani wenda ngakanga noyo oso kango yo bande reta gwenereti igo gweta kurensemo onekiba nakina igo yondo na nyoma ngahena nyoma kaya nyoma koru ari mate gosedo gembo akareta gochaga ngo baba nyoma musuomu gosenigi ngaya moise ko ina basometa korete university kwachi wanzo moise ko korete university otalikiri no mumuro ne engineer omumuro engineer airo moise ko tabugati gasi baba nkwara kororaiga otigogenda omanya gwetense mochiori yo mumuro nde tato metenara koligiri kenyero keto kali kororokana na kitato mwana one mbuyore obosemi nabuga nko ekorinde to chontebe mangana yuerera manya moise ko ri kwanyoma so balebi tuyera iguru so bo yani nina chandete atwatete kenyoro inere kwa mwoko nyoma tato mwana one gwakine ngamna nkoroche iga
aigwakine byengoro cheiga omomuro orio sale ko bongo oseli nyarukiri kaki bindingo kora kanabi kwamana go gwo gwasoma ko mitenga choma tena unda akolire nyaruka yo muirione abune nyaruka yao ose ya musubati omino kwa ndo mate nyaruka kete nera aria ereiga esome tande bwate gasi omenyirere esauria maitenga oyo bande guchiabe komenya buja oigwo bororo matukabera toto nyaruka erienda yanyomu yabera gari kiagara kwagosa iri nyasao motongi nyasao leto wetera chimeme chedoro nyomba amatenga pia box seino amina yora mwata ba amina ebinte bimo bitige kiagara ntubwate bintu binebyo byachandire emechi wano natakanteba abagengi abwo nsomera ngo Proverbs 26 verse 20 mpaka 23 no yonda yole Proverbs chapter 10 verse 10 no yonda yole Proverbs chapter 18 verse 8 chize cyane cyerire iwa ase chingo chitali ekikianga ase chingo chitali omulero okolima kakyomo gangi asatali ekenyoro kona wetani ngomanyete iko namonyora iko namonyora maisemarore ayo okire to mokungu pamo mokungu oli kosanero kwa no mugako nane bali gwakana iga yani diri nanka monyora nkamulire liana ngo chweta iga ngo chiroche kabarora batene na rero namaro omokungu boli nchorora asate nine omokungu nchorore yani kwagenga okubwata amano kwagera mu abande baitana omokungu no musacha barwana lyoka ayoko iwe uwi na lyo igwete buja abangi nambara ba mako byera nkora ateba nimbanje tukonya ko bakwana omokungu oyo makanyomo omochi ekaranyomwa haibwire no mugakoye yani karaba gutara akomobogori undu bagi yaye omusubati oli otirimo kagara utimo chiro chigento ko mogwera omusacha oli okora igo muetiga kumbe yani aba mako byera ko binaino gakimo mwatenda mwamu suripito na wakati ukwenete kwebereria abana oba obasabire cyane no abanya ojere tako nyengu naga yani okoromeri yansa manyando yokomere yansa no mwana oyo banda ari gusengira achamokana homo no ibona gachago cyane mokamu muroye buwari ke chaya abana banyasai tiniko bataye imegano wari ke chaya ri ari kire chayiga homo no ri motayi ngochire jikoni bwari kire chaya homo no ri akorete iga charo keribune kebusi charo keriga chobereri ndale to munyumura nyaro kelia korosie chali ala tremesa omugako oyo keke boneke keke omugako oronga pa musubati no liabwa kumbe mungino na atakarata yeguna kwa koro nando charo keke omwana keke kyaba keke yakonyora mukungu oyo obekire chaye echumbi nago tabiri mukungu onjo ngocha kugoitari tato omwana oyo kugoitari oyo ngore dane oyo moselipi hano mukuwe takagiti kanteme kati rero yani tigambye ko bokimo bonkuruga rero ntete ko make sure na bikira machinje bweka gaki musiko nando beka machi obeko bokima kabisa ataite kuruga omongino uri mekondo chiara le kabisa omura machi alibona kuwachira kwa manyeka akimche bweka nabe hano tunasuka kuruga indangane jikoni yane wachi kwebeke burugo tigochi kuwe kumbe mongino uri stand by obinya ko omura igoro cyaro kana ruira na kuchiga omusubati nando chikorugo bali chipiripiri hando itwa kakeba makubya bora abagengi unenya sakwana totike ko abagengi tia kugengera mukamu muro mutike na yaramenye na hemna kuamenye tamanya gusira na goseba no gakia bangina kakiba gachimutike bali mora bakerestu muibura mangana tabi bali bande yasato seni amina oiro mona mangana yisu ko tangasa baka mora nali baramenye olina atebi gafungo gari kenda nsomera ngo iye ko bwati 10 Proverbs 10:10 ondeta yonyora toske go chize Proverbs emerangani komi soma no ra kurwa igo bona mogenkyo ya bana banyasaye amogenkyo yo mwana koigwa amogenkyo osumira limora so yo mukonya kwana ngo itana ko kale liso yo china yo eli akumukanya akomadinge ngende baba nakoire kani wete ndamwe mukoira kantaka wachira ko babija oy gase ka to sumira liso makora side gete mo ntaka finye liso ko nege chuni kya mochira kinga pare de chuni kya mochira tayo ko morusi ege chuni ako sumira mais oyino mogengi nainde akora ki ochinse kara ko sumira mais akorente mechando
no yo kwana mangana tabwendeti igara asirigo igayo konya gusinira amaiso kwe ikase geteiga dirimo kugamba gosana ne kagambere iga utaketoro chikina korarira kero gosemo muro goseningo kwa mutachoko goriyo mwa koro muntu gotachaiga yani agotachira gosikiriria no gosinzeliko kai gente getara ngo kwana njera ntachire igandenja watiga oino mogengi mokoro muntu ndiwe gosina maiso osoro beriansa na ki okoro yani agoromera kwa bona ki egento kiamoro ba okora iga lakini taligento kiamoroma akagengi indication yani bana banyasaye mwasa kama n'abasongo ebintu ebitiga tutiga obogengi mboli buya abana banyasaye abagengi bachandire kenyuro tera abana banyasaye mnango chikukura eikieri nabatebinga amangana nara natebanga ekero utagete when you want to be a threat ase the devil bona kitu atebete ekero utagete obe threat ase pirecha threat tuga sinyeri eteli okogosa ekero utagete kobo okogosa ase pirecha irintu akwana mangana aringa mbito kyo bwana takakora omokunguno omusacha omwana onyasaye obwana takoba molemu na libirecha agokobwa lakini ekero utali oro omwoba pirecha agago goita irintu atebabo koikoba molemu to baso kobo omwoba ando omokunguno omusacha ogosaba tali ogosaba gokweoria obegete bibiriti bye bitegaiga ebintu binde wega ngangi yakori kana bongo nanya gotako ne pigichi irio karioka ni itali pigichi obegete monu igobegete igobali bakori chipigichi bachimutige kori chipigichi aiboro to barto manyerere ngana mali omobegete monu epigichi ngi ya komentere ndagere gochienda pigichi trio komenta kere ine sign to gokorora ngai no esonera neti ne binto birie bitebiri bibiriti mongo begenge kebiriti geko chakoero chonyo radio kachimutige binto biri mbiri buya ekero tagete onguse bono na kyoko musa ekero birecha koboire bono na kyoko musa madaba wa birecha koruga iga kwanyareta ase amadaba wa nyasaye ebinte inta torigereri egente getangani abana banyasaye igomanyete gongo kwana egento na akore nande manyete tata matenga birecha tabwatingu chinde chionsi asoma Kristo omwana onyasaye tiga kobo omwoba nego banda mali stoba enga kieri narengo mosunte na narengo omwoba lakini ekero namanya ngasiri ni Yesu mwana kanga tindiko kwa bono liori ngotali go kwese omorogingo kwale no yo tali omorogingo korariki go kwale karo chinga kichao chikirito goko igo to basoko na kwawana ki nganko ngitari kiango komo manyite nyasago sasima ande sino to manyite nyasago sasima kole kali sama ko kona kwaoria tiga kwaoria bana nyasaye tene no bolemu matemo ne no ndega iga intumie boronke omone ne ngorokaragie nkingo kora na kingo rusia madaba wabirecha korwa nanya ira go chiga iga egentege tangani go ikobo molemu asogo saba abana banyasaye go ikato sabe to bekeri runzeli ni aroke tiga go tebanga o saba kwaruta rutogo saba gata nyasaye to manyeti nke ni chande nyasaye to manyeti abana banchande nyasaye to manyeti na kanisa mbanga ancheti mbagu ancheti pe kari ruri ya onse saba igoro chike ekero mo Kristo boronge igoro ikachike abana banyasaye egentege tangani to bwana dago kora karo tege to unsa mataba wa birecha orusia mataba wa birecha oyaleta asanya sai oikobo monto ogosaba consistently yani usabe yo kari okotali gotiga enchera bune ri okoigwa endagero utaite koria enchera ya kurire toriko mnyakese suguri lakini asinya sawa tanga baadaye ntaomba tu baadaye abana banyasaye toba abantu bogosaba tio karioka egento gya kabere byamana senge nchekengere egento gya kabere ekero ko bumuntu bogosaba omobero owo obogima buhaho goikabo be sacrifice go chiasinya sai tali eseke ngwanso go chiasibirecha abandi muna tole iga twate bireche ke ngwanso emebere yaito no bongo boito na no tore chikanisa tote ngonde tayondora emebere yaito ebeke ngwanse gachano go chiasinya sai ekiagara birecha bunare iga na bwate bingwanso bya yakoru ao okoru goseno mwano kwaru sono mugako panywa manyinga panchingo kumwanya kubeka chingo kabaro gibanya kolia abaro gimba igwete nkagerete mbategerete abaro gibanya koli chingo ko ba amanyinge birecha amanyi chingo ko chiracho anyimu moro gino moraguri nocho morago kali Mombasa ebale sister ne brother kwanya kubine kyo moro ya koro manyaga iga bonye kiagere ya chenti ya mwa bona kali ki nero tiga kuna korwe binwanso mwanya kumenya ko chia sabaro ko kwanya ko
omoragori erengoka akori omwana yakorikera rituko amanyingaro pepo yayi lakini chingoko mwana utanye kuringoka eyo lakini era igakorikera rituko emebere yaito tonyerwebe ekengwanse gachengo chiasengo asinya sai tobe kama dabawa maya egento kende narako akera Nyasaye kokonya abataka kokonya abantu bali balense narako bakorera amaya abana ba Nyasaye ekara gokorera abantu amaya Nyasaye gago seseni taikibono iga mukungana ko nyoro tabwati umwana kwanye kolenga Nyasaye nkonye umwana kwasabire igo lyoka lakini abana babandi bagoja bechirani yao okuba binyakinye bisem nanje takabwati umwana kimoko nakokora gaiga Nyasaye tago seseni ancha abana bo musankyo ancho motaka ngabakonya kokole kolere buone gaiga no babekire getiringo bakonya gocha lyoka lyoka nabanya koba Nyasaye ngo kourare ebyo bwate ancha bali batagwa nchikike garamba bwati naye Nyasaye bali acha guseseni amina ketora kole igo na butokonyara kumugwomo bisa igakomanya ngoyo nkorwale kwama konyero ngo monta ko kusiro ne kanisa mano ngo sene kanisa cyane gagocha kabwate igutinda kana ngabantu bali abanemo bakalibise kanisa cyane yagocha oikaga igotaka koruchi besoru yani chinti kukwara bano yonde gakiara atabwati tali ko uno ekerugo abana ba Nyasaye nto ngaine kane bintu byense ngesa uri arete binte binge byabo cyo goche kanisa ngabona nera mo kwana nyamadara nera mo ko ibinte bire no bakorera the moment mo ko mo arore bintu byense boko manyanga ngo mwakalibisa mpako oli omotaka na bwere takororerwa mabere jotorera abataka mabere Nyasaye itoro yarago kiwa mana intwe chinza cyabana ba Nyasaye ingitogo chikorera chinza cyawo chinyinge nkyo gokorera seti chinza cyawo cyogo saba abana ba Nyasaye peka ase alta yawo amadabaho awo yogo saba mo kumira na Nyasaye donye saa 3 yabo tuko saa 3 nonye saa 8 tiya kunya koruga ngo obegakiri naro stenkarara mambi ninchenkorebo Nyasaye tatagetigo abana ba Nyasaye gutaka konyaro bwerani ubwawo buja buno musubati oria ochige to mwanchi oinga sana na kamiri ari nirangi kiagero bwancha diboro barere ebakumira na kachinza chiri lakini ndio sinya Nyasaye watanga baadaye bana ba Nyasaye toira na sinya Nyasaye chinza cheito tochibeke boronga na Nyasaye obwamate bweito bora abasinya Nyasaye amina egento kende praising cyane gotogi Nyasaye samatera ndora ali mwakora wasaba matakataga kwarara wasabera bolera abandi gosundo gateiga abandi ko ngachinguru nchiyo cyo wasaba watanga danje saba go chibotuko no amina to kwaneti pirecha na bata gateigo bana ba Nyasaye rosia madabau na hande tiako na gosabera bolere ekaro gosaba imoka korubolere ali sama dabau begete beka maruse kose isaranza kose telina ombera na Nyasaye ogari motogi asama tera tiawo go dista uchichirali yani kwa yoringa na inche ngotarande butukongo kongo korani beka madabau ogari tera ngora igo saba Nyasaye oigo some buku yao na mukristo ndo bwensi utarwa some buku Ezekiel chapter 3 verse 2 mpaka 4 kariye buku Ezekiel agatebu aye mwanya bantu digere ligenteki Ezekiel akabori genteki akatebu kariye buku eyo ekeranye liye buku eri egansomo nuno boke karatiri mboko chinze nuno boke akatebu Ezekiel bono imoka kenda saba Israeli yote to konyora ngento gote ya Israeli no doriko libuku kama usome vitabu na kusoma Biblia na gotogi Nyasaye sama tera ngokora ngoteba iga barama Nyasaye oikokore fasting and praying kuikwitiye oerine omwako mugimo kwenda chishere kwenda matanga kwenda ebirero mwatenga kabisa lakini nkwanya kwa Nyasaye libaga nonye wiki iga matukabe gose elimo okuriyo busubwa Nyasaye singa tukiriya okongere mukristo ndi bwense tori gukora fasting na kuriyo busubwa Nyasaye igo okweoria kera lito go ikonya gosoma na liyo kuna gukina na ndete Nyasaye nyorokereri amina thanksgiving koigatwira ndi Nyasaye ito imbuya mono asama yatokoreire bisegi binde byonsi aturwanire kurumaega tiakoyake yokubanga na ndiri ntakoraiga akere Nyasaye mbiye no matengo mone none ingoko bonene bwa ikiagera ayonsi naye gwakorire aikeranire motogi motembiye mono asengenje segie abana ba Nyasaye kochakera rero tugotumbu atia manganaya na ratokonye Moses niwe aselieta ya Yesu Nyasaye sin tusabe mtakatifu Baba katika jina safi la Yesu Kristo Mungu ali hai tunalitukuza na kulimidi jina lako manake kila mmoja
ambao tumekuja hapa ndani, tunajua kwamba fadhili zako ni za milele, Mungu wetu. Tumekuja katika haya makambi kuliinua na kulitukuza jina lako, manake hizi ni sabato zako takatifu, Mungu wa amani. Tumesikia maneno kutoka kwa wasungumzaji, maneno ya kupana, maneno mazuri yako na uzito katika mioyo yetu kama Wakristo, lakini tunajua kwamba ibilisi amekadhabika. Sasa hivi kwa maneno ambayo tumesikia mazuri kwa ajili ya familia zetu, mfalme wa amani, tusaidie tuishi kwa hayo maneno. Ibilisi pamoja na minuko yake wote na machenzi wake wote wanapokuja kutunyakulia chenye tumesikia njema, habari njema ya mbingu, Mungu wa mbinguni anapokuja kutunyang'anya, na katana kuharibu nguvu zake zote zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Napinga hila na njama za mwovu ibilisi kutoka familia zetu. Natekanyana nguvu za giza ambazo zitakayejaribu kunyemelea familia zetu ili tupate nafasi nzuri ya kuabudu, zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Minyororo ya ibilisi ambayo amefunga watoto wetu, Mungu wa mbinguni, uzao wa tumbo wetu, Mungu wa mbinguni, watoto wetu wameenda mrama kwa ajili ya mwovu ibilisi. Sasa hivi nakatana kuharibu madhabahu yote ambao ibilisi ameweka kwa ajili ya watoto wetu, amesukuma laana na kutamka mabaya kwa ajili ya familia zetu. Sasa hivi na reverse, nikiamurisha ibilisi pamoja na minuko yako yote, hamuna mamlaka, manake tumesikia habari njema ya Yesu kwamba Yesu ndio msaada wetu, Mungu wa mbinguni. I disconnect our children from the powers of darkness and I connect them with your glory in the mighty name of Jesus Christ. Natekenyala nguvu zote za uchawi na uganga na usirikino ambazo zitatumwa katika familia zetu, kamba za kuzimu na minyororo yote ambayo imetufunga kama Wakristo wana wako, tusisikie habari yako, na ziamulisha na kuzikata zote na kuzielekeza kuzimu katika jina safi la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru manake umenipa the authority over the dark kingdom to destroy all their dominion in the mighty name of Jesus Christ. Baba wa mbinguni, nafungua wale watu ambao wamefungwa na kutekanyara na mwovu ibilisi. Sasa hivi wafunguliwe kwa moto wa Yesu. Damu ya Yesu ifulikie watoto wetu. Wengine wako shuleni na wengine wako nyumbani. Mawazo ya ibilisi ambayo yamewashika na ribu yote na kuchoma na moto wa Yesu, nikielekeza kuzimu katika jina safi la Yesu Kristo. Baba, nakukaribisha na madhabahu yako. Uweke madhabahu yako katika familia zetu, madhabahu yako katika mioyo yetu, Mungu wa mbinguni. Sasa hivi ibilisi tunakunyamazisha tuli, manake hauna mamlaka. Sasa ushindwe katika jina safi la Yesu Kristo. Wale wenye wamedanganywa wameingia katika mambo ya uchawi na uganga, wengine wameingia katika uganga wamezama tena wako kanisani, Mungu wa mbinguni, nakuomba kwa moyo mkunjufu, tawala katika maisha yao. Umetuahidi katika Exodus chapter 15 verse 3, you are a man of war. Sasa Mungu wa mbinguni, tupiganie vita tukashinde, manake wewe ni mshindi wa washindi wote, mfalme wa amani. Sasa uinuliwe, upewe heshima na utukufu, manake wewe tu watosha na wastahili, ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Get the point. Take a step forward.